sahabat. Ada umat Islam yang tak mau masuk? Jawab Nabi, memang ada. Man ata'ani dakhala jannah wa man asani faqad aba. Rawahu Muslim. Siapa-siapa yang ikut apa yang saya suruh dia buat, mentaati sunnah Nabi, mempertahankan, menghidupkan sunnah-sunnah Nabi, khususnya bila sunnah Nabi mulai ditinggalkan, difitnahkan, dan juga ditentang oleh umatnya sendiri, akhirnya dia pilih untuk Aba. Aba ini adalah orang yang tak mau ikut, seperti syaitan la'anatullah. Allah jadikan dia ikut daripada jin, dan dia pula bersama malaikat sebelum Adam dijadikan. Bila Allah perintah supaya semua sujud pada Adam, semua itu, illa iblis, kecuali iblis. Kenapa dia tak mau ikut? Jawaban iblis segi perangai dia, ada wastakbar. Orang yang tidak mau ikut arahan yang sebenarnya sombong. Menurut ayat ini, orang yang tak mau ikut arahan, dia rasa dirinya luar biasa. Perlu apa ya saya ikut perintah? Mungkin dia anggap perintah Allah ketinggalan zaman, dia tak tinggal. Dia tak ketinggalan zaman. Dia dah tinggalkan Allah. Bila you tinggalkan Allah, you tinggalkan semua zaman. You tak ada nilai lagi di sisi Allah. You tinggalkan sunnah Nabi, bagaimana layak menjadi umat Nabi? Nak jadi umat Nabi, apa Nabi suruh tak mau buat. Bagaimana kita nak layakkan diri untuk mendapat syafaat Nabi di akhirat nanti? Kasih sayang Nabi pada umatnya luar biasa. Bagaimana kasih sayang kita terhadapnya? Apa orang suka buat, kita layan. Apa nafsu kita suka buat, kita ikut. Apa yang Allah dan Nabi suruh kita buat, kita tinggalkan. Kita suka orang lebih daripada Allah. Kita suka orang lebih daripada Nabi. Kita sayang adat kita, kebudayaan kita, pandangan kita lebih daripada perintah Allah dan perintah Nabi kita Muhammad SAW. Bagaimana kita nak kata kita orang beriman? Orang beriman tidak bersikap begitu. Orang beriman bersikap sami'na wa ata'na. Orang beriman tak pernah bersikap ragu-ragu. Orang beriman dia penuh keyakinan terhadap setiap firman Allah dan sabda Nabi Muhammad SAW. Sebab itu ayat yang sering dibaca oleh semua guru-guru yang ikut Quran dan Sunnah, dan oleh semua khatib pada hari Jumaat, ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ayat itu walaupun ringkas, tapi mengandungi makna yang luar biasa. Pertama, Allah sebut tentang orang beriman. Dia menyeru orang beriman. Siapa itu orang beriman? Sekurang-kurangnya, selemah-lemah iman, ialah seseorang yang ingat kepada rukun iman yang enam: percaya, yakin, mengikut. Dan seseorang yang kata dia beriman kepada Allah, masih ada iman dalam hati. Kita tahu iman bukan dalam bentuk rupa kita, pakaian kita, nama kita. Iman urusan dalaman, urusan ghaibiyah dalaman. Siapa pun tak tahu kecuali kita dan Allah. Tapi dia ada alamatnya, ada ciri-cirinya.
yang dapat dilihat. Satu hadis yang sangat populer daripada Imam Muslim juga, Rasulullah telah bersabda, "Man ra'a minkum al-munkar." Hadis itu sangat populer. Siapa di antara kamu kalau melihat kemungkaran berlaku di depan kamu, kamu ada kuasa, kamu guna kuasa untuk mencegahnya, bahwa mukmin, dia seorang yang beriman. Fa'ilam tastati', kalau tak mampu, fabilisani, dengan lidah, menegur. Orang buat benda yang salah, buat bid'ah, kita tahu. Kalau kita tak tahu, tak boleh nak buat apa. Kita tahu, kita kena ingat-ingat, ini tak patut kita buat. Kenapa? Nabi tak pernah suruh kita buat. Dan Nabi dia bersabda, "Man amila amalan laisa amruna fahuwa rad." Siapa buat amalan-amalan yang kami tak suruh, semua tertolak. Dan Nabi pula kata, "Kullu bid'atin dalalah." Semua bid'ah dalam urusan duniawi dia tak campur, dalam urusan ukhrawi ibadah tak dibenarkan. Kalau dibenarkan, rosak Islam ini. Sebagaimana rosaknya agama Nasara, agama Yahudi yang dulu ada Nabi Musa, ada kitab Taurat, ada Nabi Isa, ada kitab Injil, tapi mereka sudah sesat. Kalau tak sesat, tak perlulah Allah turun ayat ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Tiap-tiap hari kita baca supaya Allah jauhkan kita daripada kumpulan ini. Dan mereka bukan tak beriman, dia beriman pada Musa, dia beriman pada Taurat, dia beriman pada Isa, dia beriman kepada Injil. Kita beriman pada Nabi, beriman kepada kitab Al-Quran. Ini semua orang ahli kitab. Yahud, Nasara, orang Islam, semua ahli kitab. Tapi kita kata kepada Allah, "Ghairil maghdubi alaihim waladdallin." Kita tahu siapa itu maghdub, yang Allah murka sangat, karena mereka ada ilmu. Yahudi dia tahu sangat mana itu firman Allah, mana itu hak, mana itu ajaran Nabi mereka. Tak mau buat. Dia nak buat apa yang dia nak buat. Sekarang orang Yahudi mana membaca Taurat lagi, tak ada Taurat di dalam Injil. Dia ganti yang satu kitab yang dinamakan Talmud. Dia tak baca lagi. Yang ada sisi pendeta mereka Talmud. Orang Nasara pun mana lagi kitab aslinya, tak ada. Semua kitab-kitab asli jadi pameran, tapi tidak menjadi satu ikutan. Kitab pula luar biasa, kitab asli ada. Mereka kitab asli ada. Kalau dia baca kitab yang ada sekarang pun memang tak boleh betul, kerana kitab itu dia tak betul, dah berubah. Berapa surah-surah yang di dalam Injil sudah hilang. Bukan ayat, dia hilangkan surah, kerana dia rasa agama ini tak apa sesuai. Jadi ikut nafsunya lagi sesuai dengan mengikut kitab. Walaupun mereka nak ikut, memang tak boleh, kerana benda yang mereka baca itu dah tak betul. Kita alhamdulillah Quran masih asli, ayat-ayat dia tak berubah. Hukum haram dulu sampai sekarang hukumnya haram juga. Apa yang halal dulu sampai sekarang halal. Tak pernah satu ulama yang berani mengungkar hukum
terangkum di dalam Quran. Alhamdulillah. Ini yang Allah berfirman, Inna nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Kami yang turunkan Al-Quran ini sebagai peringatan bagi manusia. Kami yang akan jaga keasliannya, keturunannya. Begitulah Allah sampai hari ini. Ke negeri China, Rusia, Afrika, Fiji, Tonga, mana saja kita pergi, kalau umat Islam ada situ, dia ada Quran, sama, tak berubah. Mungkin ada terjemahan, nah itu berbeda segi bahasanya. Tapi ayatnya satu kalimat pun tak berubah. Unik agama kita, yang menjadikan kita rasa bangga karena kita masih mampu mengikut kitab asli. Kitab kita sampai hari ini kalau kita adakan pertandingan, panggil pendeta-pendeta Yahudi, pendeta Nasara, ataupun agama-agama yang lain yang ada kitab, dan kita minta, katalah kita minta 10, semua hantar 10 orang cukup, memang pakar kitab masing-masing. Kita yang kumpul dengan izin Allah, kalau kita setuju, semua bawa kitab masing-masing bakar, buang. Lepas tu minta semua supaya tulis balik kitab masing-masing. Memang orang lain tak mampu. Kalau dia tulis juga, biar para hakim semua pegang kitab-kitab yang asal yang kata mereka percaya itu, dia akan berjumpa macam-macam perubahan. Kalau panggil orang Islam kumpul balik Quran, 1 bulan selesai. Bagaimana ya? Quran boleh dikumpul balik karena cara Allah nak menjaga kitab yang terakhir ini. Allahu Akbar. Dia memudahkan hamba-hambanya menghafalnya. Tak semesti jadi mufti dia hafal Quran. Kadang mufti itu qadi besar, ulama besar, Quran tak hafal lagi. Ini anak-anak kita ni yang 10 tahun, 12 tahun masih main-main lagi. Kuasa Allah dah hafal Quran. Bukan di Malaysia, di Indonesia ratusan ribu, jutaan orang hafal Quran. Di China kita rasa China ni hebat. Anak-anak 5 tahun, 7 tahun mengajak anak 3 tahun baca Quran. Mungkin kita belum sempat merantau ke China. Di antara tugas saya diamanakan oleh pihak-pihak yang tertentu di Timur Tengah ialah menghidupkan aktiviti dakwah di China. Kerana muka kita memang muka China, jadi senang mesti turun masuk, supaya dakwah Islaminya terus maju, dan supaya orang Cina yang belum Islam bertambah dekat kepada Islam. Alhamdulillah kita tiap-tiap tahun ada 4-5 kali kita begini, dan kita sudah mengislamkan ramai juga yang perempuan, yang lelaki, dan kita sedang mengharap mereka untuk buat aktiviti supaya dakwah Islam akan hidup kembali. Karena umat Islam di negeri China sebelum komunis ada 120 juta. Berarti hampir 4 kali seluruh rakyat Malaysia. Datangnya komunis, kebanyakan telah hijrah, tinggallah lebih kurang 60 juta. 2 kali ganda rakyat seluruh negara ini. Tak sedikit umat Islam. Hanya keadaan umat Islam
yang asal Islam di negeri Cina. Jadi korang dengan keadaan umat Islam di negara Malaysia. Orang Cina Islam, dia tidak jalankan dakwah. Dia buat pengajian sesama kita, macam kita. Orang asal Islam umumnya, kita tak pernah keluar mengajak orang yang belum Islam tentang Islam. Tapi kita aktif buat kuliah, tazkirah, pengajian sesama umat Islam. Jadi yang tak kenal Islam tak kenal lah. Daripada dia duduk di kampung kita, niaga di kampung kita, yang dia kenal orang Islam, pelanggan dia Islam, dia tak tahu. Kerana kita orang Islam tak pernah mengajak dia pada Islam. Betul tak? Kawan orang tak Islam ramai. Kawan-kawan kita kadang-kadang cakap Melayu dah fasih, tapi kita tak pernah ajak dia pada Islam. Sama juga dengan Cina begitu. Dia tak tahu. Alhamdulillah, macam kita kebetulan asalnya tidak Islam. Selepas kita menerima Islam, kita rasa itu tanggung jawab kita. Balik pada iman. Kalau orang lihat kemungkaran, ada kuasa cegah dan kuasa bahwa mukmin. Tak ada kuasa dengan lidah bahwa mukmin, menegur, beritahu. Kalau tak mampu cakap juga, tak ada cakap, bukan ustaz, bukan pendakwah, orang biasa. Orang yang tak pandai cakap ini. Tapi satu benda yang kita memang pandai mengata orang. Menghukum orang, mengata orang, tak payah belajar. Semua jadi ahli. Memang pakar. Kalau buat pertandingan, kata-kata saya nak orang Islam menang. Kita kalau kata-kata ini memang Masya Allah, campur lagi macam-macam resepi kita campur ini. Kalau tak mampu juga, sekurang-kurang fabi qalbihi, hati kita benci perbuatan yang salah, benci kepada kekufuran, kesyirikan, benci kepada kebidaan, khurafatnya, mesti benci. Itu kata Nabi, selemah-lemah iman. Artinya kalau hati pun tak kisah, orang